Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai tatou faasalalauga i lenei itula po o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila, Samoa nei, malo le soifua e ausi mai le faafofoga. Ua atoa ai le masina lenei le 10 tausaga 6 masina talu ona le toe taua Samoa o se atunuu tauatinae, LDC po o le Least Developed Country, ma faamauina i faamaumauga a le WTO World Trade Organisation, le Faalapotopotoga o Fefaatauaiga a le Lalolagi e pei ona faalauiloa mai e le alo o Samoa o galue ai nei, Ambassador Nela Pepe Tavita Levy as Samoa's Permanent Representative at the WTO and Coordinator of the African, Caribbean and the Pacific, ACP Group in the WTO. I faamaumauga faalauaitele a le WTO o le 2024 lea ua faamauina ai le atoaga o le 10 tausaga o Samoa talu ona le toe avea ma LDC po o se atunuu tauatinae. Talu ona amata mai le faatulagaga lena i le 1971, e na o le lua atunuu o le Pasefika ua see ese ai, o Samoa ma Vanuatu. I faamaumauga o le 1971 na lisi ai Samoa i atunuu tauatinae, ae 1997 amata ona mataituina le tamaoaiga o Samoa, faapena atu ai lava i le 2003, 2006 ma le 2009. Sa mafai ona faamalieina e Samoa aiaiga e see ese ai loa peitai, i le 2010 na toe faataatia ai e le Fono a Malo Aufaatasi le UN General Assembly le see ese o Samoa mai le LDC mo le isi 3 tausaga talu aafiaga i le tsunami o le 2009 ma faatoa aloaia ai loa lona see ese mai le lisi o atunuu tauatinae ia Ianuali 2014. O tapenaga a Samoa mai lena 10 tausaga talu ai, e aofia ai le fausia lea o se tamaoaiga mausali, o le fausia o se faiga o ana atinae e alualu mamao, taulai ma faatonutonu ana galuega faatino, taulai i le faaaogaina o fesoasoani mai fafo ma lona puleaina, ma le faatulagaina o ana fefaatauaiga ia ogatusa ana fesuiaiga ma maliega faataatitia. I le molimau a le WTO i totonu o le 4 tausaga a o le i faasee ese Samoa mai le LDC, sa feagai ai ma le faatonutonuina ma pulea o ana tupe pau talu manaoga faatupe i aafiaga o le afā i le 2012. Ae na manuia lava e ui i le maualuga o le aitalafu, ae sa mafai lava ona maua le 100% grant financing mo le toe fausia o le atunuu. O fuafuaga tau tupe na i ai a o le i tupu le afā, na toe ave i ai le faataua ma toe maua ai isi auala e fesoasoani i le toe faaleleia. I faamaumauga ia mai le WTO o fua o nā galuega na afua mai le fausia lea o le malosiaga o faalapotopotoga, Building Institutional Capacity. Sa mataitū agavaa e le o lava, toe siitia mea fai, ma uunaia itu o i ai malosiaga o le atunuu. E aofia ai ma le faamalosia o le Samoa Research Institute po o le Faalapotopotoga mo Suesuega Fai Faasaienisi, lea ua faamauina o se tasi o tomai aloaia ma avea ai o se faamanuiaga e fesoasoani faamalosiau ma faalauaitele ai ana suesuega fai faasaienisi. O le aveese ma tutuli e o i Vaitele i le mea e tatau ona o i ai. O se vaega lena o le saunoaga a le Taitai o le HRPP, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le Fono a le Palemene i le afiafi o le Aso Lua. O se saunoaga na faamanualia ai lagona o le matai mai Nuufou, e le o finagalo e faailoa lona suafa, peitai, na atagia i le lauga a le Susuga Tuilaepa o se fautuaga i le Malo o tulai mai nei i tapenaga mo le taligamalo ia Oketopa, ae ua faaui mai ai ma lona manatu faasagatau i le Pule Sili po o le Ofisa Sili, CEO o le Matagaluega o le Soifua Maloloina o i ai nei. Saunoa Tuilaepa sa faapea lava ia e atamai le alii Ofisa Sili e vaai i lumamaota o le falemai ae o foliga vaaia o luma o le falemai ua iloa ai le ituaiga o CEO. Na tata'i le lauga a Tuilaepa i le conflict of interest o le CEO o le falemai ma toe faamanatu atu ai loa i ai e le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laaulialemalietoa le conflict of interest sa ia faia i lona ia foi taimi e pei o le vaai e lona atalii o tupe a le Malo ae Palemia ia. Usi mai le faafofoga i se vaega o lena faasoa. Vaai le tatou falemai. O le vaaiga muamua a King Charles ma latou uma, o fafo. E faapefea mai fafo? O le mataga ia o le pa lena e tu i fafo. Sa ou fautua, ua ou le iloa po o fautuaina faafefea le alii pule. e tatau ona tasei ese mea la e lala solo, sosolo le mea o le fuesaina i le vaega tele o le pa, la e tu faasapa le keiti i tai. Ia a o le isi mea pe a toe ea le 100 iata e leai ma se pa. Na ou faapea, o le mea o le CEO e atamai, e alu atu tilotilo muamua po o faapefea mai talaluma. Aua e tasi lava le vaai i le talaluma, iloa i i le ituaiga CEO lea e i ai. Ma aveese ma la loli lau e lau uo otaota o tagata a lea e faufausasaga i luma. Ua tatau ona tutuli ese, o i uta i Vaitele i le mea e tatau ona o i ai. Ae faalaolao le aualatele ma le tau lavevea o ambulance i le avatuga o mai i totonu ma le aumai o mai i fafo. Ia o lea la ua ou talanoa atu, ae o lea ua tatou iloa, ou te le toe fai atu i le mea lea e tupu i le falemai, ae i ai le conflict of interest e le mafai, le mafai ona saosao mea e fai i le falemai. E le o nofo mai le Minisita, ae ou te lagona e le tau tau atua ia outou, o lena tou te silafia le tele o le conflict of interest i le pule a le falemai, ma o lea foi sa aumai ai le faitioga ma le fautuaga. Sa manatu lava e le faalavelave, ae tuu pea se i saausi le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai. Ou te le iloa po o fea lea e sasa solo ai. Ioe. O le taimi ua sau ua lagolago, o le taimi ua sau ua tetee, o le taimi ua sau ua aaamu, o le taimi ua sau ua faaoloataua. Ia e lagona lava le faanoanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa fia tu atu lava e apaapa i Tulafono Tumau, leaga o lea ua lalau le conflict of interest, ae le mafai ona tali mai le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega. O lea o le a pulapula i ai fofoga o lenei tamalii o le atunuu, ae fai pea le le mafaufau lenei, o le lalau o le conflict of interest lenei. Ae faafefea le mea na fai? E faafefea ona ave lona atalii e pule i tupe ae Palemia ia? O le a le uiga o le mea lena? That is a pure conflict of interest. O lea la ua tulai mai nei e fia faalalanu mai ma fai. O le a le mea na le fai i lona taimi? O a sa'i le sa'i mai i le taimi lenei? O le a le mea na le fai ai i lona taimi? Ae o lea se i tu maia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea e le talitonu lava ua fai le finagalo o Samoa, o matou e omai e tauave le atunuu. E lagona lava le agaga faanoanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea e pulapula mata o Aiono e le mafai ona tali mai, ae fai pea lenei tuuaiga matuia faapenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu e tatau ona aveese upu ia. E le lelei o se tagata ua loa lana tautua i le atunuu, uma tofiga a le Malo na ave ai, ae fai nai upu faapenei. Ia o le a tusi la le lima, a o le a lana mea na fai? O le a lau mea na fai Tuilaepa? Pule lou atalii i tupe ae Palemia oe. Ia se mea a lo outou aiga? Ia, ma. Ia, o le ala lea o lou fai atu. Ia, faafetai. O le upu lava lea o le tatou $1 miliona, O le a ou faaopoopo e le i i ai se mea e tasi. Ia, O le a ou faaopoopoina. E le i i ai se E mea e moni tasi. ai ia. E i ai le manatu. O oe, Ia. e leai se isi sui usufono Malie lau ua Afioga i le sili Taitai o le ona Itu Agai. pepelo. Malie, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lau Afioga i le Minisita. Malie, malie, malie mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Tau mai. Malie mai, malie mai, malie. A ou faatu atu nei ma ou talosaga i le Kapeneta e aumai le lafo, ia ona alu lea e saili mai au faamaumauga na. Se e tumu le ava atu. Ua fia faamasinoga ta te pini ai ma e fai i i? Ia. Ha? Aveese au mea ia. Ia, Au mea ia na gaoi. Ou te le i gaoia se mea. Aumai mea la i o tou. Malie. Sa tino i le Maota. Saunoa. Malie, malie, malie lava. Ae nofo ma ave i lou fale. Faamalulu atu ma Mauli. Faamalie atu. Ua faalupega e silafia e Samoa. O le alo o le Malietoa, Laauli a le Malietoa. O le a Ua uma sou manatu. E tumu ma le ava e faaaloalo. Tuisamau. Lea ua ou soso atu e Le fesoasoani i le piipiiama galuega. atu lava. Papalii a le Malietoa, Laauli a le Malietoa, o le alo o le Malietoa. Sao Se outou alolofa mai. Faamalulu atu. Ioe, Faamalulu foi i lau Afioga, faamalulu i le Maota. Manuia le pulea lona loto i lo le aea le olo. Manuia le tatou Faafetai. fono. Ia. se vaega o le Fono a le Palemene i le afiafi o le Aso Lua o le vaiaso nei. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.